Tere tulemast Li-podcasti kuulema, vaatama, kes iganes kust mida teeb. YouTube'is saab kuulata, ei vastupidi, YouTube'is saab vaadata koos videoga ja Spotify's ning SoundCloud'is saab siis kuulata. Minu nimi, nagu loogiline on, on Dali, Dali Ketter ja see podcast on podcast ärkavale inimesele. Ehk siis sellisele inimesele, kes on huvitatud enda ärkamisprotsessist, enda teadlikuks saamise protsessist, enda nii-öelda, jah, nagu nii-öelda, suures pealis ongi enda teadlikuks saamisest protsessist. Ja nagu ikka see on protsess, nii et sellel protsessil saab siis läbi selle podcasti kaasa elada ja seda protsessi endal toetada läbi erinevate huvitavate teemade ja läbi erinevate huvitavate inimeste. Täna on mul suur au tervitada enda vestluskaaslaseks või vestluskaaslasena Ingvar Villitood. Tere! Mul on väga suur au, et sa võtsid selle aja ja tulid mulle saatesse. Ma tean, et sul on väga tempokas ja kiire graafik ja eks me, ega me aeg on kõigil meil piiratud ressurss, nii et väga, väga tänulik, et sa tulid ja taotlen, et see saade loob head. Laiemalt. Aitäh kutsumast ja ma ka loodan väga, et ta loob head kõigile. Sina oled koolitaja ja Lilleoru keskuse rajaja, autor, oled kirjutanud raamatuid ja loonud ka Practical Consciousnessi siis meetodi või metoodika. Täna ma tegelikult tahaksin ikkagi rääkida või kas või alustada. Vaatame, kuhu me sellega jõuame või mis moodi see lahti rullub, aga Mul on siira suvi nii-öelda sinu vastu, et mind huvitab see just ka nii-öelda ennast analüüsida. Seile õhtul ma just oli hästi huvitav vestlus ja siis seal märkasin endas ka seda, et just see sama, et ma näen midagi ja siis nagu millisekundi jooksul käivad sellega tõk, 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 tõk ja siis toimub mingi reaktsioon on ju, ehk siis mingi ahel. Ja siis teine inimene näeb seda reaktsiooni üldjuhul, aga minu enda sees on mingi ahel aktiveerunud. Ja siis, kui ma tegin endale stoppi ja vaatasin, oot, kuidas ma siia jõudsin? Mis need sammud on, kuidas ma jõudsin siia? Et siis see pakub mulle huvi just selle koha pealt, et kui sina oled hetkel siin oma eluga, sul on suur keskus, teil on kool seal, teil on aktiivne õppe, sul on juba teised koolitajad, kes sinu õpet edasi õpetavad, sul on ingliskeelne raamat, sul nüüd on eestikeelne raamat, sa õpetad Ameerikas, sul on nagu kõik on suureks läinud ja kõik on ägedaks läinud. Ja seda on väga kerge, just kui, ma arvan, inimestel ka alahinnata, et see tundub nagu, et kõik on nii kerge, aga tavaliselt need teekonnad ei ole alati nii kerged. Ja mind huvitab just see, et mis see sinu jada on olnud? Kuidas sa oled jõudnud siia, kus sa täna oled? Ehk siis, et kui me alustame, siis kus sa pärit oled? Ma olen pärit Tartu maakandist. Kas sa oled nagu maalaps? Maalaps. No tolle ajal vist olid väga enamus maalapsed, on ju? Ma ei tea, kuivõrd enamus, aga no neid oli. Neid oli, eks linnas oli ka ju lapsi. Aga kui siit lapsepõlest peale hakata, siis mul on ikka huvi olnud ikka looduse vastu ja mis toimub. Ja vanem ja vanais olid mul mõlemad sellised Eesti aegse kõrgharidusega. Üks oli geoloog ja teine oli agronoom, kes siis õpetasid mind, sest ma olin hästi palju vanama juures. Avasid maailma ja näitsid loodus, kuidas loodus toimib ja vanaisega õpsime tähe ja kaarte ja tähe sümboleid kirjutama ja joonistama. Ja selline lapsepõlv oli kaunis põne. Ma lugesin hästi palju lapsepõlves, isegi enne kooli vist ma arvan. Ja kooli ajal samamoodi, et mind huvitas teaduskirjandus ja see huvi oli, et mis nagu maailm on võibolla või mis maailmas toimub, kuidas see toimub ja tagantjärgi vaadat saaks öelda, et selle tundma õppimise ja süvenemise selline nagu mingi hästi algne selline staadium.
Ja võib-olla sealt ma saingi need mingisugused, et uuriva meele, nagu öeldakse, mingid alused, eks ole, need teadmised ja kuidas sellele läheneda ja kuidas seda kõike analüüsida ja ka kasutada, sest kasutuse praktiline pool on kogu aeg nagu kaasas käinud, sest ma mäletan, kui ma lugesin seal midagi teadusajakirjandusest, siis vana isa kohe tegi mingi eksperimendi või vanema selts lahti ja oli kohe vaja siis järgi proovida, no, ma tea, kas või näiteks õunapuude pookimisi näiteks, kui ma olin, ma tea, kolmas, neljas klass või midagi taolist. Mul oli oma aiama lapp, kus ma tegin eksperimente ja mingit sellised asjad. Ehk et see selline teadmiste praktikasse panek on olnud sinuga juba lapsest saati? Jaa, mulle tundub küll niimoodi tagant järgi mõeldes, et see informatsiooni puudutamine, kui selle füüsiline käsitlemine oli minu jaoks hästi oluline, et kaks asja omavahel kokku viia. Kas sul on ka õdesid vendi? Kasvasid sa... Mul on kaks venda ja üks on minust 4 aastat noorem, teine on 16 aastat noorem. Okei. Nii et sa kasvasid vanema vennana ja 4-aastase vahega siis kasvasite koos põhjus? Ja 4-aastase vahega ja siis muidugi kanseldasin ka olles 16-aastane siis just sündinud kõige nooremat venda, mis oli selline... No ütleme selle seas olevale poisile või noormehele eriline piin, sest no siis selle ajal oli juba mingi mehaanika, mingid punnvõrid olid ja mingisugused sellised, noh ma tea, ehitasime seal punnvõrre ja kuidagi putitasime, forseerisime neid ja tegime väikese raami peale ja see kõik oli väga põnev ja siis oli vaja vodkanda sellise lapse eest. Ma ise olin 14-aastane, kui mulle õde sündis. Mina olin 14 ja vend oli 13. Nii et siis natukene kujutan ette, mis tunnes on, kui oled süva teismelise eas ja siis peab hakkama hoopis teiste asjadega tegelema, kui teised kas vanuses olevad inimesed on ju. Ja, see on, vanuse kaaslased niimoodi on see sõna. Vabadus oli piiratud selle väga jälle, päris tugevalt. Ja. No ja no, põhiline mängu kaasale kodus oli siis minust järgmine, siis Ander. Temaga me siis ehitseme muidugi kodus maja ja noh, no, kõik lapsed ehitavad seal oma mingi tonni ja metsas käisime on ehitame see kodus. Ja, no sellised päris põnevad tegevused olid veel iga nagu poolt kunagi. Sest meil on pidevalt väljas ja õues ja teiste lastega mängimas ja mingid mänge ja peitusid ja nii edasi, aga ma käsin hästi palju lootuses. Mul meeldis metsas käia ja ka seeni korjata, marju korjata näiteks ja käisime perega. Sealt on kuidagi käinud see looduse sõbralikus, nagu see positiivne suhtumine loodusesse, et täna, kui ma täna metsa lähen, siis ma isegi nagu ei tee nagu ühtegi oksa murda sealt ja kui tuua, et ikka vaat kuus astud, et jasta peale, et kuidagi selline austav suhtumine on. Kui palju sa praegult looduses käid või nii-öelda metsas viibid? Tead, meil on Taevasmaal, siin Lilleoru külje all ja meil on seal metsa on, milles käia ja koera jalutamas käia ja see on seal samas lähedal, nii et see kontakt loodusega on säilinud. Jah, see on alles. Millised, sa tahtsid ülikooli minna õppima kehakultuuri? Jah, mul oli selline periood, kus käisin tollal ajal keskkoolideks, olgesin keskkoolis ja siis ma läksin jalgrata trenni. Ja käisin siis Elva jõudis ja see oli sealt minu tollasest kodukohast kuskil 15 või 14 kilometrit eemal, nii et rattaga käisin siis trenni, siis tegin veel kord trenni ja siis kuidagi niimoodi läks, et ma ei olnud väga kõva selline sõitja, aga sõitsime palju tegelikult igasuguses laagrites ja mingisugused 200 kilometrised otsad olid sellised vahest trenni otsad, päris sellised tavalised ja siis noh, keskkooli lõpus tuli otsustada, kuhu siis kui edasi minna, eks ole, no pea oli tühi selles mõttes, et mul mingid erilisi soovi ei olnud ja noh, mõtlesin siis, et lähen kehakultuuri.
siin katsed ära, pool punkti jääb puudu. Pool punkti jääb puudu, kas see, ma ei tea, tundus see sulle ebaõiglane? See tundunud ebaõiglane, aga no, eks natuke pettumust ikkagi oli, sest noh, pool punkti on see, nagu pole mitte midagi, ja. Eks ole, aga vahest on see väga otsustav ja muudab saatust. Mm-hmm. Ja mul on isegi hea meel, et tegelikult niimoodi see saatus nagu muutus. No nüüd on jah kerge öelda, et on hea meel. Millal sa siis tolla ajal, mis sa siis tegid? Tead, tolla ajal mul ei olnud sellest mingit ideed, kes minust võiks saada, sest mm-hmm. kuidagi tolla ajal ei populariseerita, nagu ei räägita nagu erinevates võimalustest nagu täna, mida sa võid õppima minna ja info oli piiratud, eks ole, sest internet ei ole polnud. Mm-hmm. Ja siis kuidagi nagu teiste tuules sai nagu mindud ja teha ja noh, kosmonautiks ma ei tahtnud saada, tuletõrjus ka ei tahtnud ja nii edasi, et aga lõpuks ma siis ikkagi läksin kooli, läksin 19. tehnikakooli. Ja läksin teiste poiste järgi, tahtsin minna õppida raadiomehaanikat. Mul oli selline huvi igasuguste selliste raadiomehaaniliste asjade vastu keskkooli ajal veel lisaks siis sportile, et mehitsin igasugust asju kokku, sellikust vastuvõtjaid ja sääsepeletajad ja mis iganes, ja transistorid ja takistid ja kondensaatorid ja mis seal kõik olid just. ja siis see pakkus mulle huvi, et aga ma ei saanud sinna sisse, sest see grupp oli täis. Mm. Ja siis läksin oma klassikaaslastega siis teist elektriasja õppima ja me õppisime siis autoelektrikuteks. Nii et tollel ajal muidugi, see on väga, väga teine, aga no midagi sai ära teha, sest kooli tuli minna, sest siis sai ka pikendust sõjaväest. Mm-hmm. Nii et ma käisin korra komissariaadis ära ja siis saadeti mind tagasi see kord. Ja siis sügisel läksin tehnika kooli ja siis sain pikendust ja kevadel siis läksin sõjaväest. Kas sa oled kunagi töötanud ka siis automehaanikuna? Jaa, olen töötanud autoteeninduses 8-9 aastat. Nii kaua? Jaa. Vau! Okei, lähe. See oli pereloomise alguse periood ja see oli see aeg. Mm-hmm. Tuli tõusta vara, elasime me siis Vaidas. Buss läks peale kuud natukene, hommikul tagasi viimase bussiga, tööpäevad olid 12 tundi pikad. No, see oli päris ränk tegelikult, see oli päris selline kurnav periood. Aga sõjaväes, ma saan aru, et sõjavägi muutis siin päris palju avades just nimelt selle tee sinna vaimsuse maailma ka. Ja. Enne sõjaväga ma puutsin autoteenises kokku ühe karate treeneriga, kes kutsus treeni meid. Me olime seal oma gruppi kaasastega, seal tegime mingit töid ja siis tegime tema autot ja siis ta ütles, vaid tulge, mul on treenis ja poisid, et vaadake, mis seal toimub ja on seal karate treen. Mm-hmm. Pole kunagi mõelnud mingite võitluskunstide peale enne seda ja siis mõtlesin, et no okei, lähme siis vaatame, mis seal on. Ja siis saigi mindud ja siis ma käisin seal trennis seni, kuni mind sõjaväkke võeti. Mm-hmm. Aga see treening oli seal selline nagu füüsiline, hästi palju sellist füüsilist koormust ja treeningut, sporti nagu öeldakse. Mm-hmm. Ja siis kuidagi sattusin ma sellesse ringkonda, aga siis ma kuulisin, et on ka veel mingid treenerid, kes räägivad ka mingisugusest vaimsusest ja mingisugusest eetikast ja mingist sellistest asjadest. Ja siis sealt kuidagi see info nagu jõudis nagu minuni. Ma sain teada, millised on need ringkonnad, kus on siis see brutaalne pool, kes keda õpetab niimoodi ja kus on siis meditatiivne. Aga ma ei puutunud kokku, ma kuulsin see rohkem neid lugusid. Aga sõjaväes ma olin teeninud umbes aasta. Samale tegime ka karate trenni seal poistega. Tuli meie väeossa üks vene nurmes, kes oli Hiina võitluskunstidega tegelemas. Ja siis, muidugi ta nägi, et me teeme trenni ja siis tuli ligi ja hakkasime rääkima ja siis sealt
nagu mul hakkas tekkima huvi, mis siis tema nagu teeb, et mis on see tema vaate ja teadmised ja sealt siis hakkas avanema võitluskunstide vaimne pool. Mm-hmm. Ja siis ma sealt karate pealt teeksin üle siis nii-öelda kung fu peale, Hiina võitluskunstide peale. Ja seal ma sain ka teada, et on olemas ka jooga, et on olemas agni jooga ja akupunktuur ja ma mäletan, et ma kirjutsin siis seda kladesse siis ümber kõik need akupunktuuri punkte ja joonistasin skeeme ja millised punkte on vaja vajutada ja et mingit haigust ravida. Ja seda infot oskas sulle siis edasi anda see kung fu treener seal? Ja me rääksime seal nendest asjadest palju, ta oli väga hästi informeeritud ja praktik. Ja ma arvan, et sealt ma sain selle põhi alla, ma nimetan teda oma esimeseks õpetajaks, kes üldse tektas huvi selliste asjade vastu küll läbi siis just nende nimetatud asjade. Ja temaga me siis olime umbes aasta siis, sest see oli kaks aastat, aasta koos, siis ma tulin tagasi koju. Ja ma hakkasin siis vaatama siin Eestis ringi, et kes oleks siis taolise mentaliteedi või teadmiste tasemega. Kahjuks kedagi leidnud, kuigi käsin läbi kõik need korfeed, eks ole, kes meil olid siin kuskile trenni. Ma siis ikkagi läksin kellegi juurde, aga hakkasin omal käel süvenema ja otsima. Siis ma lugesin sellised esoteerilisemaid raamatuid ja tol ajal oli hästi palju. Valge Lootsa pood oli vist selline, kes müüs sellist teavet. Ja siis sealt lugesin välja, et on mingid chakrad ja naadid ja kundalini ja mingid joogad ja muud sellised asjad. Ja see pakkus mulle huvi. Ja niimoodi läks päris pikalt. Ja siis ma ei tea, mis moodi, vist niimoodi, et ma käisin ka mingisugustel sellistel kursustel, võtta olid igasugused, no ma ei tea, sa tol ajal võib-olla... No tollest ajast ma võib-olla ei mäleta, aga... Ei mäleta, aga ma kujutan ette. Et oli erinevaid nii-öelda enesearenduse kursuseid või vaimsed kursused, ma ei tea, isegi mäleta, kui seda nimetati. Ja siis ma käisin neid seal kuulamas ja siis sain tuttavaks seal mõne inimesega, ühe inimesega Viljandist. Ja siis ühel päeval siis helistab mulle, kuule, et sinna on mingi kuulud süleval, et Raja Budhi jooga, et mingitest chakratest ja kundalinist räägitakse ja mingit sellised asjad. Aga ma olin nendest palju lugenud nendest teemadest, aga ei olnud praktikutega kokku puutunud. Ja siis ma olin, vau, et kuule, et see kohe kõned, see on tegeks kohe huvi, et oo, keegi räägib veel sellest. Ja siis põrutsin muidugi Viljandisse. Ja see kursus või kursuste tsükkel kestis siis päris pikalt ja sealt sai päris selliseid tehnikade praktikaid kohe erinevaid selliseid sisemisi tegevusi, kus sa pidid siis nagu keskenduma sisse poole tundma ja liigutama erinevaid energiaid ja tunnetama ja see oli hästi põnev. Ja see oli siis minu Raja Budhi õppimise periood. Ja aastatega ma läbisin neli erinevat aastat. Iga aasta tegeles siis mingi oma sellise temaatikaga. Sinna aastmetele valiti inimesi. Viljandis oli meid, ma ei tea, võib-olla 70-80 inimest. Järgmisele sai ainult neli. Neli inimest? Umbes nii, jah. Wow. No sealt ikka nopiti välja ikka siis võib-olla siis palju lubavamad või. Ja sina said. Ja mina sain. Ja siis järgmine kursus toimus juba Venemaal. Noh, tol ajal oli vald meil veel Eesti Vabariiki, eks ole. Kas oli Peterburis kuskil või metsades või Moskval, ma ei mäleta enam. Ja siis sinna tuli ka kokku umbes nii 50-60 inimest. Sealt valiti jälle edasi mõned. Ja niimoodi siis käis see selektsioon ja siis lõpuks siis... jõudsin ma siis neljandale. Mis su elus nagu sel perioodil veel toimus? Selles mõttes, et kui see vaimsus hakkas ennast nii-öelda avama sulle, sa olid ju noor mees siis alles. Kas sa töötsid samal ajal seal automehaanikuna, oli see pererajamine? Kõik see töötas. Ma olin endiselt tööl ja pere oli.
ja siis tuli organiseerida, et saaks nagu minna ja kõik sellised teemad, et... Et see ei olnud niimoodi, et sa... Et see kõik, et sa said minna, kui ma kujutan, et rahalises mõttes ja ajalises mõttes ja kõik see vajas nii-öelda organiseerimist, vajas nii-öelda panustamist. Ja ikka loomulikult, et sellist asja pole mu elus küll vist väga olnud, et kus ma nagu, noh, olen nagu ja ei tea üldse mitte midagi. Ma nagu ei käi tööl ja nii edasi, et ikka kõik seda kõik on olnud kogu aeg. Nii et see on, nii et tuli pluss veel elu juurde, eks ole. Aga sinu sõprusringkond, oli seal veel teisi inimesi, kes oli sul nii-öelda sellised kambajõmmid, kellega koos sa avastasid seda vaimsust või oli see midagi, mis hakkas sinu tavapärases seltskonnast eraldama? See periood, millest ma praegu rääkisin, oli individuaalne. Mm-hmm. Muidugi tekisid sõbrad seal, kellega me koos kursustel olime ja seal rääkisime väga huvitavatest põnevatest asjadest, põnevate inimestega, kellel oli mingid võimed, nagu öeldakse, ja siis tuli välja ka, et ma saan ka mõningad asju teha, mida nemadki tegi lihtsalt oli selle peale tulnud. Ja see oli põnev selline seltskond, sest see seltskond oli nagu üle tere Venemaa kokku tulnud ja isegi minu mõttes oli selle Ungarist ja Poolast oli seal veel inimesi, nii et see oli selline nagu rahvusvaheline ka natuke näeks seal. Ja seal oli, tuleb meelde üks huvitav selline temaatika oli meil, et tuli nii-öelda joonistada paperi peale nii-öelda spontaanselt mingisugune teema. No näiteks inimese elu. Ja teha seal spontaanselt siis, et kuidas see välja paistab. Kõik tegid seal mingisuguseid, noh, sellised tavalise asju, aga minul tuli kuidagi väga selline, sellised väga esoteeriline pilt, et selline võetakse niimoodi. Ja siis loomulikult lõpus oli piltide vaatamine, siis kõige vaatas, vau, et mis asja see selline on. Mida sa joonistasid? Ma ei mäleta, mida ma täpselt joonistasin, aga ma ütlesin, et ma võin joonistada ükskõik mida sellisel viisil. Aga see oli selline nii-öelda vanem õpilane, kes oli juba läbinud kõik kursused ja juba siuke nagu tipumoodi või sinna nagu vaadati ainult alt üles ikka. Ja siis ta ütles, et joonista mind. Ma ütlesin, okei, pole probleem. Siis olid mul sellised rasvakriidid ja kõik sellised tavalised kriidid, et need sai niimoodi ajutada ja pillid päris ilused. Ja siis ta istus minu ette, eks ole, ja mina nagu joonistasin. Ja siis, kui ma pildi saan valmis, näitsin talle, näed, see on sinu tänane päev, eks ole, sinu minevik, mis on siin mõjutanud, on ka siin pealt tulevik, ma joonistanud. Ja siis ta vaatas seda pilti ja ütles, et tead, et kogu selle pildi joonistamise ajal ma püüdsin siin nii-öelda jälitada või treissida, et kust kohast või mis kohta sa minus näed. Ja ma ei leidnud seda üles. Noh, minu ajaks oli see, mis siis ikka, eks ole, et see oli see minu ajaks tavaline asja, eks ole, või noh, seal avastatud asi. Ja see oli selline seik lihtsalt, selline põnev seik, et ma isegi jäänud mõtlema, et kuidas niimoodi, et tema, kes ta on, noh, seal mediteerinud ja arendanud ja on teaks, kui saan siis pihta, mida ma teen või kust kohast ma teen seda. Ja ega ma siis jah, veel kord õppisin asju vähemalt enda jaoks, ehk ma arendasin ise ennast, ise enda omadusi kvaliteete, õppisin tundma ennast ja kasutasin süstemaatiliselt siis erinevaid õpitud tehnikaid, tehnoloogiaid ja ei õpetanud kedagi. Aga su kodune keskkond, su sõprusringkond, kas sa tundsid, et su see vaimsuse teekond oli toetatud või pidid sa seda tegema kuidagi... teiste, ma ei tea, umbusust või pilkamisest hoolimata, pidid sa seda kuidagi varjama, et sa oled sinna vaimsuse teekonnale läinud? Tead, ma elasin juba siis eraldi, mul oli juba pere siis, eks me elasime omas korteris ja võibolla ämmäi vaatas kuidagi imelikult mõningad asju võibolla või aga meil oli nagu majanduslikult oli korras ja suhetega nagu ikka noortele oli ka kõik okei. Ja mis võib-olla oli kõige keerulisem, võib-olla kui ma käisin ära ja siis abikaasa jäi üksinda koju, et võib-olla see oli kõige keerulisem tal, aga
aga mingid etteheited nagu väga ei, ei tulnud sealt, kuigi eks meil on ka olnud selliseid piingeid mingitel algusaastatel, kui tekis küsimus, et noh, kuule, et minu huvi ja versus sinu huvi, eks ole, mm-hmm. et kas ma pean maha, et ma oma huvid või mitte, eks ole. Ja siis me saame ilusesti niimoodi hakkama, et me ühitasime need huvid. Mm-hmm. Kas sa sinna vaimsusesse minnes ja nende teemadega nii lugedes kui ka siis praktiseerima hakates, kas sa tundsid mingisugust sellist, ma ei oska öelda, nagu äratundmist või sellest, et see on see õige koht või et see on see õige suund või mingit nagu kirjeldavad mingit koju jõudmise tunnet mm-hmm. või sellest nagu full body yes või sellest nagu hästi tugevad ära tundmist, et noh, ma ei tea, sul oli samal ajal on ju automehaaniku töö ja siis oli see vaimsuse teema. Ja mul ei ole olnud sellised asju. Ehk minu jaoks oli see kuidagi hästi selline harmooniline, nagu tavaline, selline huvi. Mul oli, ma tahtsin teada ja ma uurisin, et saada teada. Mm-hmm. Et aga sellest Yes ja muid sellised asjad. Isegi näiteks ma mäletan, kui me olime kuskil Venemaal siis Raja Putjoga laagris, siis seal olid erinevad esoteerilised harjutused, erinevate energiatega manipuleerimised ja need andsid omakorda kogemusi ja mul nagu pont sellist, et yes, nüüd ma sain selle kogemuse. Et selle kuidagi kõik see nagu tasane, mul oli pigem oli mul küsimus, et mis see on. Mm-hmm. Mis see on, miks see niimoodi töötab, et miks see niimoodi mõjub mulle ja see noh, taolised küsimused, noh, minu jaoks nagu praktilised, nad ei olnud sellised nagu, et ma otsin mingid kokemusi selliseid ägedaid. Või mingi lootusi, et sa nüüd saaksid, ma ei tea, valgustunuks on, jah? Ja pigem on see selline uuriv ja süvenev ja küsimärkidega teema kogu aeg. Kas, kuidas sa täna näed või kuidas sa oled tajunud, et kas need nagu küsimused sinu sees, kas need on olnud sinuga nüüd algusest peale või need on kuidagi sinusse istutatud? Ma teeski öelda, kas need on kuidagi istutatud olnud, aga küsimusi mul oli kindlasti algusaegadel, kas või näiteks sellest perioodist, kui me praktiseerisime juba õpilastega, kui ma hakkasin õpetama erinevaid traditsioone, mm-hmm. no näiteks šamanismi, siis Tiibeti budismi, kes me erinevatel retriitidel ja siis me oleme läbinud kastaneeda õpetusi ja ka oli mingi periood, kus me läbisime selliseid tänapäeval võib-olla korraldatakse ka sellised asju, võib-olla ettevõtetel sellised nagu ekstreemseid matku näiteks või ekstreemseid sellised füüsilisi tegevusi. Ja kuidagi seal nende, ja ilmselt veel tegime, et saadad muud asja, eks ole, ja kuidagi, ja kogu aeg on nagu üleval olnud seal see vaatleja ja küsimus, et mis toimub, et miks toimub ja kuidas ma saan seda mõjutada või muuta, sest tähest tahtmata sa juba tähele näiteks, et mingisuguse olukorras sa vihastad ja siis vihastad jälle ja siis vihastad jälle. Sul tekib küsimus, aga mis sa siis vihastan? Mm-hmm. Et kas silma vihata ei saa näiteks ja või ma ei tea, uhkuseta või mingit tavaste selliste mm-hmm. inimlike suhtumisteta endasse ka teistesse. Et ilma masendused näiteks, et mis siis masendus üldse on? Mul olid kogu aeg sellised küsimused. Ehk et sul oli nii-öelda juba loomupäraselt olemas see vaatlepositsioon või see nii-öelda emotsioonist eraldumisoskus. Paljud väga ju treenivad ja ma ei tea, käivad su koolitustel, et jõuda sinna, et olla vaatleja. Ma arvan, et ma päris alguses ei olnud teadlik sellest, et ma olen vaatleja, sest ikkagi loomulikult ma ka lapsepõlves vihastasin seal ja ei tahtnud seal oma noorema venna eest hoolt kanda ja sest poisid mängisid kuskil või läksid kuskil põned asja tegema ja rattatrennis oli vahest no ega väga no üli raske tegelikult füüsiliselt ja hiljem ka no neid momente on palju olnud aga ma ei olnud teadlik, et ma olen teadlik
See avastus tuli palju hiljem. Ja siis ma sain, sain aru, mis asja on teadvus või teadustamine. Aga enne seda, loomulikult ma märkasin, võibolla märksin rohkem kui tavaliselt inimesed märkavad. Sest alguses mul oli palju küsimusi, pärast mul ei olnud enam üldse küsimusi, oli vaatlus. Ja vaatluse tulemused, ehk ma avastasin, et midagi toimub. Ja ma jõudsin selle toimumise hetke jooksul uurida, mis toimub ja kuidas see toimub. Ehk ma, no see oli selline treenituse tulemuseks, et siis ma nagu jõudsin nagu erinevate protsesside, et kuidas nad kulgevad ja siis ma õppisin nendesse protsessidesse sekkuma. Ehk see protsessi saab ka peatada ja mõjutada või muuta nende kulgemist. Ja, et see on, see on selline hästi eksperimentaalne kogu aeg olnud, sest need asju lugedes ei saa mitte kunagi sellisel viisil kätte. Sa pead olema praktikise avastama ja siis püüdma nagu aru saada, et mida sa nüüd siis siin nägid, teadustasid, mis siis toimus, kas seal on mingi nimi ka küljes, kas selle kogu keegi tegelenud enne või mitte. Siin oli tohutult küsimusi ja lõpuks ma muidugi leidsin, et jah, nende teemadega on tegeletud ja tuhandid aastat tegeletud ja nendega tegelesid sidad. Siis ma sain aru, et okei, minu huvi on see. Vaimsuse teele minnes ja erinevatel koolitustel käies, erinevate õpetustega kokku puutudes on minu mõelest väga kerge libastuda siuksele spirituaalse ego teele, et hakata tegema kogu sellest vaimsusest nagu uut identiteeti ja õnnistada siis igat sammu, mida astutakse, iga tooli, millele istutakse ja et see nagu muutub nagu uueks mänguks. See spirituaalsus. Kas sa käisid ka selle tee läbi või puutusid oma vaimsuse teel, kui sa käisid paljudel erinevatel koolitustel ja kursustel kokku mingisuguse sellise spirituaalse egoga? Ja ma puutusin loomulikult kokku. Ma nägin, miks teised inimesed õpetavad ja mis on seal taga, millised ambitsioonid ja nii edasi. Aga ma tooksin, ma räägin sellest natuke hiljem juurde, aga ma tooksin välja veel ühe asja. Spirituaalne konsumerism. Mis see on? See on spirituaalne tarbimine. Konsumerism ja tarbimine. Ja. See tähendab, et vaimsust tarbitakse kogemuse või kogemise eesmärgil. Ja seda peetakse vaimsuseks. Mina ei ole ise olnud selline tarbija. Aga ma pain tähele, et kui hiljem tulid õpilased, et nemad muutsid tarbijateks. Ja see tähendas seda, et lillohor algus aastatel meil tohutud laagreid ja iga nädala vahetus toimus midagi ja nii edasi. Ja ma pain tähele, et inimesed tulevad, saavad oma kogemused, lähevad ära järgmine päev, tulevad jälle ja anna järgmine. Ja siis ma sain lõpuks aru, et ma enam ei jõua. Ma enam ei jõua nagu seda tarbimist nagu täita niimoodi, et inimesed nagu ütleks, et kuule nüüd aitab, et hakkame nüüd siis ja ma kujutan ette, et seal võib olla ka mingisugune nagu hingeline tühjus selle koha pealt, et see, mida sina anda tahtsid, oli tõenäoliselt oluliselt sügavam ja puudutavam kui see tarbimine, kuidas seda vastu võeti. Ja kindlasti, sest ma pidin kogu aeg nagu tolle ajal nagu garanteerima, et inimesed saaksid midagi, sest vastasel juhul nad katkestasid. Nad lõpetasid ära lihtsalt. Sealt enam ei saa, on teise kohta, eks ole. Ja ma saan aru, et tegelikult see ei aita inimesi, kuigi nad otsivad ikkagi lahendusi enda elule, enda probleemidele, sellised lahendused, mis ongi lahendused, ehk on teemad ongi lahenenud, aga nad väljenduvad selles vaimses otsimises. Ehk kogemuselt kogemusele, tegevuselt tegevusele, pärast tegevust on küll väga lahe olla, ükskõik milline see ka ei oleks, eks ole, aga see nagu ei aidanud. Ja vaimne ego on täiesti olemas ja see on nii, kuidas ma ütlen, nagu nii transparentne, et sellest on üli keeruline aru saada.
See vaimne ego võib olla ükskõik kellel, see võib olla inimene, kes käib kusagil mõte treenides näiteks, kus või mediteeritakse näiteks või igal juhul ma ei tea, võib-olla mul on ka vaimset ego olnud või on ka, eks ole praegu, aga ma arvan, et see võib tunduda võib-olla, et ma olen kaunis kriitilise vaatega vahest. Ja kriitiline vaade tähendab, et vaata, kui sa oled nagu, nii pikki aastaid nagu tundma õppinud ise ennast, mis siin toimub, siis toimub ka kõigiga, eks ole, et saad nagu ikkagi muutuda nagu mingit spetsialistiks selles osas ja siis sa suudad väga selgelt hinnata, mida keegi õpetab, mis põhjustel ta õpetab, mida see inimestel annab. No sa muutud nagu professionaaliks lihtsalt, eks ole, see nagu tead, eks ole. Need asju. Mitte ei usu, et sul on õigus, vaid sa nagu tead nagu praktikuna, kuidas need asjad tegelikult nagu töötad, kuhu on välja viivad. Ja sealt võib küll jah, välja kasvada selline Venetsia õigus näiteks. Või siis kritiseerimine. Ma olen igagi jälle kokku puutunud ikka selliste inimestega, kes ei ole rahul minuga ja seda, mida ma teen ja alati on rahul olemalt, eks ole. Ja samas nad tegelevad mingite vaimsete asjadega ja siis ma vaatan, et okei, aga mille jaoks siis on vaja niimoodi kritiseerida, et kas see on ka siis vaimne egoism, kas see on siis võitlus või võistlus, eks ole, et miks seda vaja nagu on. Ma saan aru, kui kriitika on konstruktiivne, aga ma leidsin sellele lahenduse. Nii. Ja võib-olla me juba natuke sügavale siin, aga ma mainitsin korra sidade traditsiooni. Sidade traditsioonist on saanud alguse jooga ja ka teadus ja see on tohutult vana selline, ma vahest nimetan nagu, need on muinas teadlased, kes on tõepoolest ülimalt arenenud ja uurinud maailma. Nemad ütlevad niimoodi, et inimese õige tee on alistuda. Ja on tegelikult küsimus, millele alistuda. Sest me teame, mida tähendab alistumine nagu tavamõttes, eks ole. Ja aga alistumine selles kontekstis tähendab enesepositsiooni kaotamist elus üldse ja elu aksepteerimist kui tervikut. Kus sa ei ole siuke nagu kuidas ma ütlen, nagu ma tea öelda nagu mingi tegija, vaid sa oled üks osa tervikust, sellest suurest superdünaamikast ja kus sa ei karga välja ja ütle, et mina olen siin see kõige olulisem. Ja see on võib-olla see sõnades vastab veel teistmoodi kui praktikas, mis tavaliselt on tavaline, eks ole, aga see on väga oluline leid vähemalt minu jaoks. Ja ka teekondega praktika. Nii et see on see, mis ma olen võib-olla avastanud sel viimastel aegadel. Ehk ma ka ju nagu arenen nagu mingis mõttes edasi. Ikkagi teekond on, jah. Ja kuskilt sa jõuad ikkagi sinna nagu selle, ma tea, finaalini või kuidagi sa ikkagi terendab, ikkagi jõutakse sinna, jah. Kas, mul on nii palju küsimusi pääs. Kas sul on, sa korraks mainisid, et kui sa seal Venemaal käisid nendes laagrites, et siis sa samamoodi avastasid, et sul ka on mingid nii-öelda võimed ja oskused ja asjad, mida sa siis seal nii-öelda praktiseerisid ja endas nii-öelda avaldasid. Kas sul on praegult ka? Kas sa, ma ei tea, tajud, näed, on sul mingisugused, kui sa vaatad inimesi, ma ei tea, kas sa näed nende auraad, kas sa näed mingisuguseid, jookseb sulle mingi info sisse, kui sa paned oma tähelepanu mingile inimesele? Tead, muidugi need võimed on, aga sidad räägivad sellest, et kui sul tekivad võimed, siis lased sul olla, aga ära need kasuta. Aga miks see ei võiks kasutada? Vaat, siin on
siin on üks oluline nüents ja see on väga hea küsimus. Iga võime annab inimesele sellise nagu ekstra ligipääsu tegelikusele. Mm-hmm. Ükskõik, kas siis teada saada või mõjutada. Ja see annab talle täiesti uued šansid kasutada seda. Mm-hmm. Kuid samas see tähendab muutuda teatud tasandil siis kasutajaks, mis lõikab ära sinu eneserealisatsiooni tee. Ehk see näeb välja umbes niimoodi, et kui sa otsustad minna näiteks metsa jalutama ja siis keerad supermarketisse mm-hmm. ja hakkad seal maailma avastama, et sa lihtsalt keerad tee pealt kõrvale. Mm-hmm. Et see sellest hoiatavad alati seda, sest kui inimene on võtuks võib-olla siis niimoodi, et õigel teel, aga õige tee on siis see, mis viib eneserealisatsiooni suunas, nii nagu seda on tehtud tuhandeid aastaid, mm-hmm. siis seda teed tuleb tegelikult uskuda ja selle teel olijad ütlevad, et olgu, et sul on võimed, siis must on olla. Mm. Okay. Ja siis see on ju praegu väga populaarne, igasuguseid võimeid endal otsida ja avada ja siis neid kasutada ja siis nende pealt teenuseid hakata kosutama ja sellega raha teenima hakata ja kõik see, et ja. Aga et mis hinnaga on ju no, nagu suuremas pildis, mitte nagu ja. Üks ühel, aga et suuremas pildis, et mis on selle hind on ju, et see tead, ma arvan, et see mingil ajal võib-olla ammetab ennast enda inimeste jaoks hmm. ja, sest hmm. see on põnev vesialgu ja pärast hakatakse raha tegema sellega hmm. ja siis saadakse seda piisavalt ja siis on vaja midagi muud juba või see või ammendab, kuidagi ta ammendab hmm. ise ennast ära. Mis muidugi selliste võimete puhul on minu mõelest on problemaatiline, mitte ainult see, et sa saad kuidagi nurga taha vaadata, selle, mis seal tehakse ja kuidagi mõjutada, mm. vaid see, et ta kisub sind tegelikust maailmast nagu välja. Et sellest füüsilisest maailmast, nagu siin tegevad kaks erinevat maailma, see, mida sa siis nähtamatul tasandil teed ja siin füüsilises maailmas. Mm-hmm. Ma olen alati inimestel toonitanud, et meie tegelik elu kulgab siin füüsilises maailmas, mm-hmm. mitte vaimses plaanis. Ja seal kuskil seal teistes kõrgustes. Ja selle tõestuseks on meil olemas füüsiline keha. Mm-hmm. Sest me ei ole loodud olema seal kuskil kõrgel, sest vastasel juhul oleks meil teistsugune keha üldse. Mm-hmm. Ja sidad rõhutavad samamoodi ja ütlevad, et ainult füüsilist keha omades ja seda kasutades on võimalik tegelikult jõuda enese realisatsioonini. Jah, sest me oleme ju nii-öelda inimeseks ja kehastunud on ju. Jah, sest neid mm. vorme on ju tohtud palju mm. ja need nähtamatud elu vorme on ju palju rohkem kui nähtavaid. Mm-hmm. Üks küsimus veel siia selle vaimse ego juurde enne, kui edasi liigume. Mis on sinu soovitus inimestele, mis moodi eristada nii-öelda? Ma ei tea, südamega või puhas tegijat siis või siis sellisest nagu, ma ei tea, egopõhisest tegijast. Võttes arvesse seda, et praegusel ajal on väga palju nii-öelda teenuse pakkujaid. Ükskõik, kas me räägime mingitest kongirännakutest, mingitest meditatsiooniõhtutest, mingisugustest, ma ei tea, teejoomisrituaalidest, kuni ka suuremat asjad nii välja on ju. Et tegijad on väga palju. Üks päev just rääkisime ühe inimesega, kes on käinud väga palju ajuvaska ringides ja nii-öelda ja siis tuli seal jutuks, et kes see päriselt see šamaan on, et väga palju on spirit, no on nagu neid just nagu egopõhiseid šamaane, kes teevad seda asja raha pärast ja kes on, ma ei tea, ise käinud 3 aastat ringides ja nüüd arvavad, et võt, nüüd ma oskan ka ja ma hakkan ise ringe tegema. Samal ajal, kui on 30 aastat olnud šamaan, kes on endiselt väga kahtlev, kas ta üldse peaks hoidma seda ruumi, ju. Et kuidas teha vahet? Ma toon sulle enne ühe näite, see on räägin sellest vahest, et see on mingi paarkümmend aastat või rohkem tagasi, tuleb mu juurde üks selline ravitseja. Mm-hmm. Ta käis mul treenides ja praktiseerimas ja ütleb, et kuule, et mind kutsutakse sinna Norrasse, tead, sinna šamaanide noh, kokku saamisele, et mm-hmm. ma ei tea mitte midagi šamanismist. Et, aga tal oli abe ja see, nad on nagu välja. Nagu veel šamaan, eks ole. Siis ma talle seletasin, mida siis üks šamaan võiks nagu teha ja nii edasi. Siis ta tuli tagasi ja ta oli väga õnnelik, sest inimesed tegidki vaatsegi, et ta ongi šamaan.
Sest ta nägi välja nagu ta nägi välja ja ta kasutas teadmisi ja paistiski välja nagu päris. Nii et ta oli väga õnnelik, ma tean. Kas ta pärast jätkas sama nisviga mitte, ma ei mäleta praegu, aga kui nüüd rääkida õigest ja mitte õigest õpetajast, siis see on väga keeruline küsimus võib-olla vastamiseks, et ei tekiks siin mingisugust poleemikat selle ümber. Õpetajad võiks jagada ütleme, nagu mitmesse erinevasse klassi. Et ühed õpetajad on need, kes on lugenud no, mingit materjali ja on otsustanud hakata seda teistele edastama. Need on nii-öelda tiksagurud või siis tiksaõpetajad, kes õpetavad nii-öelda raamatute järgi. Eks ole. Teised on siis siksagurud, need, kellel on oma kogemus. Et nad ei tea raamatutest mitte midagi ja õpetavad seda, mida nad on kogenud. Kui nad tahavad seda kellelegi edasi anda, siis no, nad teavad, mida nad teevad. Teiseks nad on endiselt teelolijad, ehk nad eksperimenteerivad, ehk nad endiselt otsivad. Mm-hmm. Nemad on võib-olla kõige usaldusväärsemad, sest nad on praktikud. Mm-hmm. Nende see vajadus on tulnud praktiliselt poolest. Ja siis on olemas veel ühed õpetajad, kes ei paista üldse õpetajatena välja. Neil ei ole mitte mingit huvi kedagi õpetada, ei ole mingit vajadust kedagi õpetada, endale tähelepanu tõmmata, nad on parali jõudnud. Mm-hmm. Ja neid inimesi on tegelikult väga vähe. Maa peal üldse on väga mm-hmm. vähe. Ja nende juurde jõutakse. Ja nüüd mingit kummalisi teipidi jõutakse. Ja nüüd kui vaadata, kui palju inimesi üldse kellegi õpetaja juures käib, eks ole, siis taest tahtmata inimesed ju valivad õpetaja oma mingisuguse soodumuse järgi või oma vajaduse järgi või siis kellegi soovituse järgi. Lähevad kuskile trenne, eks ole, ja võib-olla jäävad sinna või meelde läheb teisi kohta ja neljandasse ja nii edasi katsetab palju asju läbi, lõpeks ütleb jama on kõik, mm-hmm. sest ta ei süvene mida kusagil nagu korralikult. Aga kui inimene läheb ja hakkab ise avastama, ehk nagu kaasa töötama, et ta ei oota nagu tarbija, et nüüd pinnagi antakse ja nüüd oh, see on nüüd see, eks ole nii lahe. Hakkab kaasa mõtlema, nagu süvenema, siis sealt võib hakata kujunema tema tee. Ja see tee on täis küsimusi, hoolimata sellest, kui palju inimene on lugenud või kui paljud on kusagil käinud midagi õppimas. Ja siis muutub see inimese teekond praktiliseks. Mm-hmm. Vaimsed õpetajad ja tõesti on täna võib-olla vist no, ükskõik, kes võib olla vaimne õpetaja. Ükskõik, kes võib ennast nimetada vaimseks õpetajaks. Jah, jah. Aga no, minu jaoks on kriteerium ikkagi praktiline kogemus ja see abi, mida sa nagu, reaalselt inimesele saad anda, mitte lohutamise mõttes, nagu ma tea, tavaliselt teaks suga mingi probleem, vaid nagu praktilise nõuande osas. Mida sa sellega saad teha niimoodi, et seda sul enam ei ole. Mm-hmm. Ehk mina nimetan seda õpetamiseks, ehk õpetamiseks ja õppimiseks. Ja ma arvan, et see on kõige paremate tulemustega. Kuigi mm-hmm. no see konsumerism on niivõrd nagu suur, eks ole, et miks ma pean siin õppima, ma tahan ikkagi tabletti saada, et lähen sinna, teen selle mingi asja läbi, eks ole sanama kogemuse ja ma tean, ma olen vaimselt tarenenud. See ei ole päris niimoodi. Väga palju on neid teooriastarku lisaks õpetajatele, ka ju eelkõige õpilaste seas, et just see nii-öelda see tarbimine. Et ongi, et ma käin, ma ei tea, kongi meditatsioonilt või mingi telirännakult või mingist vabastavast hingamisest vabastavast hingamisse, mm-hmm. Ja siis selline kahe kogemuse vahele jääb lihtsalt tühjus, mm-hmm. jääb lihtsalt nagu nii-öelda nagu kulutatud aeg, mitte nagu endasse mineku aeg on ju. Et see ja siis no, ma ise näen hetkel ka nii palju seda, kuidas tarbitakse, siis tekib illusioon, et ollakse juba nii-öelda targad. Ja siis hästi kiirelt on praegult nagu kulutulena, eriti seal sotsiaalmeedias, liigub seda nagu õpetamist edasi. Et sellist nagu nõuandmist, kuidas elada, olles ise, noh, ongi võib-olla aastakese enesarenguga tegelenud, olles ise 20. alguses, olles ise, ma ei tea,
noh, nagu siukse praktilise elukogemuseta. Ja et kas kui ma olen aasta aega millega tegelen, kas mul on üldse kohta, et öelda midagi, kuidas teist peaks tegema, on ju? Tead, ma arvan, et sellised protsessid tõmbavad väärtuslike teadmiste renomeed täiesti alla, tuues nad täitsa tavalisele sellisele tasemele, kus nende väärtus on sama väärne, ma tea, poes käimisega, toidu ostmisega, eks ole. Et seda juhtub ja ma usun, et juhtub veelgi, sest meil on täna avatud infoühiskond. Mm-hmm. Kõik võivad kirjutada, kõik võivad rääkida, kõik on saadaval ja jagatav. Sest näiteks vanasti, no päris vanasti, see oli enne mind, eks ole, ei jagatud üldsegi sellised teadmised nagu laialt. Eks avatud, inimest, on ju. Avatud, väga palju võtta liikus ju kinnistes gruppides liikus info. Ja muidugi ka siin Vene ajal lõpus ja Vene ajal olid ka meil ka mingid kinnised gruppid, eks ole, kes tegutsesid oma esoteeriliste asjadega. Aga näiteks sidadel heal juhul oli ainult üks või kaks õpilast. Jah. Ja ei olnud neid kümnete, sadade, tuhandete kaupa. Mm. Ja. Sest seda ei jagatud seda teadmist. Mitte sellepärast, et ei tahetud jagada, vaid see on inimene peab olema sobiv, kellega seda jagada. Mm-hmm. Aga täna jagatakse seda kõikidega. Nii et siit tekib ka kvaliteet. Et see on nagu, mida sul on, mida miljon dollarit, sa võid sellega midagi teha, eks ole. Mm-hmm. Kui sa jagad selle miljoni inimese vahel ära, on selle väärtus 0%. Ja siis mul on üks juba võibolla natuke provotseeriv küsimus, aga siiski nagu oluline küsimus, sest märkan endas samamoodi seda kohta, et üks põhjus, miks tänapäeval infot just kui kõigiga jagatakse, on minu meelest see, et see võimaldab raha teenida. Et kui kunagi räägiti seda, et ala vaimsusega rikkaks ei saa, siis nüüd on see väga muutunud. Minu mõelest vaimsusega tehakse väga palju raha. Mm-hmm. Sul on ka oma suur nii-öelda keskus, sul on raamatud, sul on... Ja see küsimus minul on see, mida ma olen ka enda sees hästi palju tšekkinud pidevalt. Mm-hmm. Kuidas säilitada oma tegemistes see puhas koht, niimoodi, et see tegevus ei muutuks äriks. Mis sinu kogemus on? Minu kogemus on selline, et kui see on tasuta, siis selle väärtus on null. Ehk seda ei väärtustata, sest ei panustata. Kui hind on liiga kõrge, siis peab olema juba ja kaup, nagu öeldakse, siis tuleb ainult teatud rühm, eks ole, kes on võimele seda hinda maksma. Kui hind on selle keskmine, no mingi Eesti keskmine, eks ole, siis on tõenäoline, et sinna tulevad kõik need inimesed, kes on siis selles segmentis. Meie hinnad, ütlen, kui ma räägin meie hindadest, eks ole, kõik koolitused ja edasi, et nad on enamasti on kulupõhised kõik. Ja tänu sellele, et meil on seal siis ka arendused ja suur maja pidamine, siis meil peab jääma midagi ka arendusteks. Mm-hmm. Nii et me arvestame sellega, me arvestame inimeste võimalustega. Me ei saa kahjuks kõikidele meele järgi olla, eks ole, kes ütlevad näiteks, et vaimsed asjad peavad olema tasuta. Mis on ka nagu huvitav vaatenurk on, et miks nad siis peavad olema tasuta? No jah, vaata, sa tuled näiteks koolimaja või tuled territooriumile, kuhu on investeeritud tohutult ja sa tahad selle tasuta saada, aga meil on kulud. Yeah. Meil on kulud peal, inimesed hoolitsevad maja eest, inimesed hoolitsevad territooriumi eest igapäevaselt, eks ole, nad saavad palka, millest nad saavad siis. Ja nii edasi. Aga vaimsusega raha tegemine on tõesti väga populaarne tänapäeval ja minule tundub, et vaimsus nagu selles suures sotsiaalses plaanis võimaldab lahendada sotsiaalseid probleeme, mida enne sellist vaimsuse esile tulekut nagu ei lahendatud. Või ei lahenenud need teemad, need lahendatud kuidagi teist moodi.
ehk mul tunne, et inimeste pinged maailmas lähevad niivõrd suureks, et see vaimsus on nagu tulnud sisse ja seda on isegi hakanud aktsepteerima ka need, kes olid enne selle vastu. Mm-hmm. No ma ei tea, võtta kas see mindfulness näiteks ja sellised suuremad liikumised on tulnud tegelikult sinu töökohta, isegi finantsmaailma näiteks, majandusse, koolides, ülikoolides, valitsustesse, kus siis seda kasutatakse, siis selleks muidugi, et jällegi saada pingeid maha ja töövõimekust tõsta ja nii edasi. Aga kuidagi see vaimsus, ma ei ütle, et esoteerika on nagu integreerumas ühiskonda. Ühelt poolt on see hea, teiselt poolt nagu sa oled seda väga hästi, et see muutub businessiks, raha tegemiseks. See on, jooga on miljardite business maailmas täna, sadade miljardite business, ma usun. Ja mulle tundubki, et vabandus, ma vahele segan, mulle tundubki, et see tee on väga paljudel just kui niimoodi, et alustatakse nagu puhtas kohast. Mm-hmm. Ja siis ühel hetkel just kui nagu mingi ego võtab võimust, kus tuleb see siuke mingi raha maik suhu või see selline nagu saamise nauding. Tead, ja siis kaob see nagu puhas kohtus ja hingsed tagant ära. Tead, ma arvan, et see võib olla nii ja naa. See võib olla ka juba plaanitud businessina. Jah, tõsi. Sest võt, kui vaadata vaimsust nagu kaupa, siis kui kaup läheb peale, siis ongi business. Mm-hmm. Äri põhimõte on ju paku seda, mida vajad, nagu millal on nõudlust. Täpselt, jah. Ja siis lähebki lahti. Jah. Aga nüüd järgne küsimus on, et okei, kui sul on see kaup, milline tähendab taegumis tähtaeg. Mm-hmm. Ehk kas sa nüüd toidad kinnimise oma selle vaimsusega ja hoiad neid siis nagu businessin enda juures, eks ole, või sa annad midagi, mis see tõesti aitab. Et ta saab selle teada, ta läheb ära su juurest ja ta on saanud paremaks inimeseks. Mm-hmm. Mitte, et ta usub, et ta on parem ja deklareerib kõigile, et ta on parem, nagu tavaliselt vaimsusega ka juhtub, eks ole. Mm-hmm. Et siin ja vaadake, kus mina olen, eks ole. Et aga tulemuseks minu jaoks on oluline see, et inimene saaks paremaks inimeseks, nagu päriselt, ilma deklaratiivsuseta, teistel on näpuga näitamiseta, et see oleks nagu päris muutus. Sellest tasub küll maksta. Kas sul olete märganud või kas sul on olnud, et mingit või nagu mäletad sa enda selles teekonnas, enda selleks nii-öelda siia, kus sa siis täna oled jõudnud sellest hetkes, kui sa, ma ei tea, hakkasid koolitama näiteks. Et kas sul on olnud neid siukseid valiku kohti, kus sa oled nüüd pidanud otsustama, kas sa lähed äri peale või sa säilitad selle, nii-öelda, ma nimetan seda puhtuseks, aga võib-olla see on natuke liiga toaalne. Äri võib ka juhus, kui puhas oled, et raha ei ole automaatselt negatiivne. Et kas sul on olnud mingid siukseid hetki, kus sa märkad, et okei, nüüd on see valiku koht, et kas see raha maitse tuleb suhu või ei tule? Tead, ma ütleks niimoodi, et me oleme suisa otsustanud, et me teeme seda nagu eri. See võib-olla ei kõlanud väga hästi, aga vähemalt on siin reeglid selged. Okei. Okay. Vähemalt on selged. Jaa. Et siin on selged reeglid, et meil on tulud ja kulud ja me peame nad katma ja me peame midagi tegema selleks, et me saaksime nad kaetud, eks ole. Ja kui inimesed tulevad, siis nad teavad, et nad ostavad selle asja ja nad saavad selle asja endale. Mm-hmm. Ehk me kaalusime seda vaimsuse asja, eks ole. Mõtlesime, mis asja see vaimsus on. Et maailmas on nii palju, nagu mõks sõbrates vaimlejaid, kes kivad ühest kohast teise ja tüüpiliselt on nad ka sellise teistsuguse vaatega. Nad ei ole nagu majandusliku vaatega, kas tüüpilist või mitte, igaks teab ise, eks ole, nagu elule, et kuidagi kõik on nagu ühine või kõik on kuidagi nagu üks maailm, eks ole. Mm-hmm. Mingid sellised mentaliteedid on, mille, ma ei tea, see on, ma ei tea neid, mis need on või mentaliteedid, aga neil on sellised nagu vaated, et ma tulen ja nüüd antke mulle seda vaimsust, eks ole, või ma tulen ja nüüd te peate minuga tegelema.
miks peab? Miks peab? Ja need reeglid on siin kõik niivõrd nagu segased, niivõrd sogased. Ja nii palju on olnud on selles sugust tunnetuse põhist. Kõik tunnetavad kogu aeg midagi ja siis see tunnetus kogu aeg muutub ja siis ongi, et seda sugust hägu on nii palju. Ja vaata, siin kaob see konkreetsus nagu ära, ka majandustegevuses, eks ole. Aga jah, me otsustasime, et me teeme seda pidi ja paneme hinna külge, sest tänapäeval tegelikult me oleme jõudnud sellesse perioodi, kus me peame kõige eest maksma. Et tasuta asja ei ole. See muidugi ei tähenda, et me ei tee erandeid. Muidugi teeme. Ma ise räägin ja konsulteerin paljusid inimesi ja annan vihjed ja viited ja ei võta üldse midagi sellest ja ei tahagi võtta ja nii edasi. Ma praegu isegi mõtlen, et okay, see kõlab väga loogiliselt ja võib-olla mu see küsimuse sisu oli tegelikult hoopis see, et kas sa oled kogenud ahnust või seda ahnuse kavalat käppa. Sa oled enda puhul või üldse või? Nagu enda tegevuses, et just see, et kui sa näed näiteks, et okay, et läheb inimestele meeldib, inimesed tulevad, et seda ahnuse haare, et äkki peaks muidu suuremat tegema, siis saaks rohkem raha, äkki peaks hindadest, äkki peaks nagu seda sellest ahnuse kohta. Tead, ma enda puhul ei ole seda märganud, aga ma olen märganud seda jah, siin ja seal ja olen küll. Ja siis ma olen üpetas, et see ahnuse koht on see nagu uks sinna nii-öelda negatiivse ärimaailma, et sellest asjast läheb nagu äriks. Minu meelest see ei ole isegi negatiivne erimaailm, vaid see on, kuidas ma ütlen, kui näiteks orav kogub endale toitu talveks, eks ole, pähkleid ja seemneid, eks ole, ega inimesed teevad samamoodi. Nad koguvad, nad kindlustavad ennast elu eest, probleemide eest, et oleks võimalikult nagu turvaline olla. Seda võib nimetada ahnuseks. Aga kui sa vaatasin, kuskil jookseb see piir, et palju mul siis tegelikult vaja on, eks ole, kui orav kogub endale 5 tonni pähkled, eks ole, ja sööb sellest ära võib-olla 200 kilo talve jooksul, miks ta peab vaeva nägema, et see ülend kogus kogu koguda, eks ole. Aga siin tegib vaata mingi asart inimestel, et veel, eks ole, et aga siin kohast tuleb meelde, hea väljaõtlemine, et tühjade kätega oleme sündinud ja tühjadega läheb sest minema. Ja me ei suuda kindlustada endale läbi selliste materiaalsete väärtuste nagu enda igikestvuse. Et selleks on teised meetodid ikkagi. Jah, et õnn just kui ei ole rahas, aga samas ega ilma rahatame päris õnnelikud ka ei saa olla, et ikkagi raha eest me asju saame, seda materiaalsus meil mingil määral ikkagi vaja on, õnju, et mingid vajadused me tänu rahale kaetud saame. Ja tänu sellele tekib ka selline nagu heaolu sisse. Vaata, vanasti, kui mina olin veel noorem, eks ole, siis olid me laiema olemas. Ja me kasvatasime kõik asjad seal. Mis iganes vaja oli, vanaema kasvatas, vanaisa kasvatas ja ilmselt enda omad ka, eks ole. Sest poest polnud saada neid asju. Aga tänapäeval on poes see asja odavam võrdes sellega, kui ma ise kasvatan seda. Ja see on suretunud välja selle sustainable see. Jätkusuutlik. Ja enese jätkusuutlikkuse. Ja kõik on läinud raha peale ja seda, et me ostame seda sealt poest, eks ole. Sest see on odavam. Ja siis tekib see tunne, et mul on ju mingit raha ikkagi vaja, et õnnelik olla. Just nimelt. Ja ka see raha, et seda ostab kuskilt tulema. Me panustame võibolla vähem oma ajamaasse, eks ole, kui seda pole üldse enam. Aga selle võrra me peame kuskilt teenima rohkem. Nii et ilma rahata ei ole tänapäeval võimalik, isegi näiteks Indias. Nüüd sa pead nagu ka majanduslikult olema kindlustatud või vähemalt jätkusuutlik. Ja selleks on jälle vaja pead, pealehakkamist, tegutsemist. Ja et sa suudad kindlustada endale ja anda perele siis selle ülalpidamise. Ja minu mõelest on see nagu tänapäeval normaalne. Võibolla vanasti, kui kõik olid puruvaesed, ma ei tea, kui vanasti see võis olla, eks ole, kus kõik tuli naturaalmajandusest, on raha võibolla vajagi, eks ole, nii võrd palju. Saadi hakkama sellega, aga tänapäeval on kõik muutunud. Ja nüüd viimaseks teemaks tahaks küsida sinu käes sellest kohta, et
et ühe teooria kohaselt on, on kogu see elu ja areng teekond ja ka minu podcasti selline nagu slogan on podcast ärka vale inimesele, viidata siis sellele, et ka see ärkamine või, või teadlikuks saamine on, on teekond, mis just kui ei lõppe ja mis ongi nagu protsess. Samas sa meie vestuse alguses mainist, et, et siiski on mingisugune finissi joon olemas. Kas sina oled selle finissioone ületanud, oled sa nagu kohal, oled sa, ma ei tea, ärganud? No kui teadvalolekut, püsivad teadvalolekut nimetada ärkamiseks, siis seal ammu toimunud. Kui ärkamiseks nimetada tõelise minana olemist, siis see on ammu toimunud. Aga see ei ole veel kõik. Ja finaal on olemas. Aga see finaal ei ole selline, nagu arvatavasti inimesed arvavad, et ta on. No inimesed vist arvavad, et oh, siis ma saan nagu valmis. Või siis ma saan need teemad tehtud kõik. Või siis kuidagi saabub mingisugune lihtne kerge elu, kus, kus ei ole mingid tegereid või reageeringud. Või, või... Ma, ma ei tea, mida arvatakse. Ma arvan, et arvatakse nii. Tegelikus võrdes arvamustega on ikkagi väga ja väga erinev. Sellega peaks olema ettevaatlik, et, et meie illusioonid selles osas ei puruneks või teiselt poolt, et meie illusioonid ei segaks saavutamast tegelikust. Kas sinu ärkamine oli... Nagu samhaaval oli see teekond, kuniks ühel hetkel märkasid, et oo, nüüd on see nagu teadvus püsiv või see oli, ma ei tea, inimestel toimub see ka üle öö, on ju? Ja osadega juhtub ja ma ei tea, kas nad on selle üle õnnelikud või mitte, aga minuga on juhtunud see süstemaatilise tegevuse tagajärjel. Ja teadliku tegevuse tagajärjel, mitte pimedalt kedagi järgides, vaid... Ma vastas enda jaoks, oo, see ongi teadvus, oo, see ongi teadvustamine, oo, see ongi. Ja siis ma praktiseerisin seda, ehk ma ütlesin seda alal seni, kuni see muutus täiesti püsivaks. Nii et, et see, kas see, oota, ma küsin veel enne, et kas see ärkamine või tead veel teadlikuks saamine on sama, mis valgustumine? Valgustumine on selline termin või pigem sünonüüm, mille kaudu püütakse edasi anda midagi olulist, mida inimese elust tavaliselt ei ole ja ta vaimses plaanis. Järkamiseks võib pidada väga erinevaid muutuseid, sest muutuste kaskaad, mida inimene läbib, näiteks ka enda teaduse tasandil, on mitmene, mitmekihiline. Esimene ärkamine näiteks või ärkamiseks võiks nimetada näiteks taipamist. Oo, ma saan aru, oo, ma saan aru, mis see on. Mul silmad läksid lahti sellele, see on ka ärkamine, eks ole. Kui sa nüüd oled tulnud püsivalt teadvele, siis sa oled nagu selles taipamise seisundis, mis on lihtsalt pikale, pikaks venind, eks ole. Ja siis see on ka ärkamine. Ja nüüd, kui sa saad aru, et, et sinu on veel tõeline mina lisaks teadusele, siis see on veel ükskordne ärkamine. Kui sa saad aru, et, et maailm, mida sa vaatasid enne, mina ja nemad, on opis mina ja tema, kogu maailm, siis sa ärkad veel kord. Ja kui sa lõpuks saad aru, et maailm on mina ja mina suhe, siis sa ärkad viimane kord. Ehk et see on teekond ja sellel teekonnal on finish. Jah, aga see finish ei ole kindlasti selline, nagu seda oodatakse või loodetakse. Finish ei tähenda seda, et kõik jääb seisma ja kõik kaob ära. Kõik jätkub aga teistmoodi. Aitäh sulle. Aitäh selle põneva vestuse eest. Aitäh, et sa tulid kaasas minu ideega. Aitäh sulle kutsumist. Rääkida sinust. Tean, et... Et tihti peale on, on kergem rääkida teemadest, eriti veel kui, kui, et kui ma kujutan ette vähemalt, et, see, et kui see mina ei ole enam nagu nii egopõhiselt oluline, et see mina on nagu kõik mina või noh, et see nagu hajub ära see mina kui sellise olulisus, siis,
siis ma kujutan ette, et on ise võib-olla isegi välja kutsub nüüd tund aega sellest minast rääkida. Võib-olla, sest meie sees on kaks mina. On see, kes räägib sinu nimel ja tunneb sinu nimel ja see teine mina, kes teab, et see toimub. Need on täiesti erinevad. Ja minu jaoks oli väga huvitav vestlus. Nautisin väga ja loodan, et see nii-öelda sinu teekonna radadel käimine ja sealselt erinevate kildude üle mõtisklemine annab sellise nagu taustasüsteemi sinu õpetustele ja kogu Lilleoru tegevusele ja sinu raamatutele ja koolitustele ja et see annab sugust nagu hingestatust sinna taha või seda mõtestatust veelgi rohkem. Et tegemist ei ole lihtsalt ühe järjekordse õpetusega või ühe järjekordse nii-öelda pakkumisega siin ilusal vaimsuse turul, aga et seal on päriselt need juured taga. Loodetavasti ma sain natukene rohkem selgust nendesse teemadesse tuua ja aitäh igal kutsumast ja sul olid väga head küsimused. Väga hästi juhtisid mind. Aitäh. Ja aitäh ka kõikidele sellel teekonnal kaasas olijatele siin selle podcasti raames. Nagu ikka, kohtumiseni järgmisel korral ja kui sulle see saade meeldis, siis teiega kutsun üles seda jagama ka näiteks Instagrami storydes tagi mind, et ma näeksin. Pane see oma Facebooki saada oma sõpradele, kes võiksid seda kuulata ja sellest samamoodi kasu saada. Levitame head sõna ja teeme head. Tšauka!